Tuaj yog puab kwv tij coob coob hais li cov tog los ces mas. Tseem tshuav nkauj nyab thiab. Cov qhua mas moog lawm tab sis tseem tshuav nkauj nyab na. Luag tuaj qaug cev, luag tuaj qaug los has, mej xav muab cev rau luag haus hab. Yog mas quaj nrov tag kiag, leej twg muab haus mas muab ntuav kag lug yam ces yog mus so ntuav xwb ces tsis yaum yus li li mog. Nim zaj thaum tias yus qaug qaug no ces puab yaum yaum yus ces yus npau tes yus ntuav nyig puab lug ntuav tes puab so ntuav puab tsis yaum yus haus cev li zag li xwb. Qaug cev nug lug. Tus hov li thiab. Puab tseem cav cav qhov zoo sab na. Tau tuaj plag no. Tau muab, tau muab. Tau ib plag, tau ib plag puab cav pem huv ces no xwb. Xab xab xab. Yog ib txais nkaus, yog li mus coj nyab hlub ne. Yog ib ces khom vam yog ib lub kawv ces yog ib kawv tom no yug lug tuaj los li xwb mog. Yog yug tsis kawm ces ua li tab. Puab tseem thab pem huv sab ces, ces puab ceev ib plag pem rau mas. Ib leeg nyob qhov hab puab xav ceev pem ne. Me tom puab yig puab kom yog puab cav huv sab me tom puab tau tuaj. Nkauj nyab tawm lauj. Nkauj nyab moog lauj. Moog ib hnub rau tau tshav tiag mas. Mus nrog txiv Meej Koob na. Txiv Meej Koob. Zaum no luag moog tsev tag tag li lauj. Es luag yuav muaj nyaj ces luag muab mej na, mej muab rau luag yuav mog. Li no lauj.